Nyob zoo tsoom Hmoob, nej puas nyob zoo? Hnub no kuv zoo siab tiag tiag cov yawg. Zoo siab li cas? Zoo siab qhov kuv mam muab dab tsi nej saib lawm. Muab dab tsi nej saib, hnub no kuj yog lub 2 hlis ntuj thib 22 xyoo 2025, tam sim no yog 8 moo 52 nas this yav tsaus ntuj. Muab rau nej saib seb nej puas pom, tom ntej no kuv ua tsis yeej li lawm ces kuv muab cia lam muab no rau nej saib. Nej saib tsi na, qhov no na. Nej saib cov stock nyob rau hnub no na. Kuv tsis yog license tiam sis kuv tham li no rau nej xwb nyaj tsis ua cas. Nej saib txhua txhua yam nyob rau hauv stock, nyob rau tim New York na, txhua yam poob tag nrho, liab ploog liab ploog. Tshuav Hmoob lub nyuag me nyuam company thiaj tseem ntsuab xwb hnub no na. Nej saib kuv muab nej swb nej saib, liab ploog liab ploog, liab ploog liab ploog, peb lub thiaj ntsuab xwb, peb Hmoob lub thiaj ntsuab, peb Hmoob muaj txoj hmoo tshaj plaws. Tab sis tu siab qhov nej tsis tau tau uas los ua tswv cuab na. Ok, tam sim no ib share no yog nyob rau tim New York Stock Exchange yog 4 duas 65. Qhov no yog ib tias kuv muaj nyiaj nyob rau hauv mas hnub no kuv yeej zoo siab tiag, cov saud poob na, poob tag nrho na. Rau qhov Donald Trump rov qab los co cev dua thiab Elon Musk nkawd los co tswv, nkawd los co cev nkawd ncho li na, nkawd ncho tsho li no xwb na es cov stock no txawm poob ntau mus no na. Liab ploog liab ploog, Amelikas haus coffee tsis qab na, Starbucks tseem poob peev, tseem poob 1 duas 50, 1 duas 60 thiab. Cov saud ces, dab tsi tej ub tej no ces poob tag nrho ntsis i, Home Depot lauj, Nike shoe lauj, yog Boeing company ua nyoj hoom a, lub company ua cov nyoj hoom peb yeej ya es peb yeej caij mus ub mus no es 747, 787, 797, 717 cov ntawd na. Dow Jones Industrial poob 70 tawm. Liab ploog no, tab sis peb Hmoob lub, peb ua lub, nim no rau kom nej lub tsheb kom tub sab nyiag txhob laib na, tub sab nyiag nws txawj quaj na, hnub kuv twb pais sim pem los, hnub no peb lub tseem nyob, peb yog 4 duas 60, hnub i yog 4 duas las tuaj ib share xwb lauj. Hnub no 4 duas 60 tawm peb tseem ok nyob tsis poob tsis ntau, tsis nce ntau thiab los sis twb tsis poob, peb lub tseem ntsuab ntsuab no ces nws tau tias we good to go, ok. Los qhia li no rau nej. Txog qhov no qhov kuv zoo siab tias peb Hmoob lub npe muaj kuv los nyob rau hauv thiab ua rau peb qhov stock poob tsis tau thiab ces kuj yog ib qho kev zoo siab na. Es qhia li ntawd rau nej tsoom Hmoob thiab tsoom tshiab, ces peb yuav los xyaum tej yam tshiab tshiab na. Kuv qhia rau nej, tom ntej no tsis ntev tom ntej no tej zaum peb Hmoob, kuv yuav muab pas rau nej ntig es nej zaum no na, es muab tus pas rau nej tuav no na, es kom nej maj mam ntxeem nej tus kheej na, nej maj mam ntxeem nej tus kheej nej sawv, sawv kom tau na. Nej sawv kom tau li no xwb mas kuv tham no rau nej, nej sawv kom tau li no, ces kuv yuav qhia rau nej na, leej twg xav muaj nyiaj yuav tsum tau caum qhov kuv hais no thiab na. Ces lub no mas yog lub peb yeej ua tau nyob rau tim New York Stock Exchange los. Ces tam sim no ib share yog 4 duas, 4 duas 65 tau ib share na, nej twg xav muaj nyiaj na. Ces yog nej cov muaj nyiaj nej tso ntau, ces kuv mam hais rau kuv tus tub ua hauj lwm pem kom muab zoo me ntsis rau nej na. Ok, qhov zoo ntawd zoo li cas? Tam sim no peb muaj qhov peb qho nyob rau hauv na. Ok, ces yog nej tuaj mus yuav peb cov stock no no ces nej tiag tiag nej 1000 dollar no ces nej yuav tau pes tsawg, 400 tawm share. Tab sis kuv mam hais rau nws peb muaj peb qho na, tiag tiag mas nej yuav ib qho mas tau ib qho li no xwb. Tab sis mas peb muaj peb qho nyob hauv qhov tau nyiaj na. Ces yog nej leej twg xav muaj nyiaj ces rho nyiaj los mus tso rau peb qhov ntawd na. Ces kuv kom nws ntxiv, tiag tiag koj tau ib qho, ua tsis tau tes, tes mob stroke ua tsis tau, tes mob stroke ua tsis tau tes, ces Tiag tiag koj tau ib li no xwb, tab sis tej zaum kuv kom nws muab ob li no rau koj, los yog muab peb qho li no rau koj na, ces tag nrho koj tau 4 duas, muab hais tias 4 duas xwb xav, tab sis koj tau zaj peb qho xam xij xis xoom uas yog tau 12 qho na, 12 duas na. Ok, ces qhov no ib qho nkawg diaus na, kuv tham nej peb lub ntawd nej mus ntaus na, yog tus so suab, tus co co, tus to twm ces tus ho haus na. Nej mus ntawm nej qhov niag hauv nej lub foos yeej muaj na, lawv yeej los nrog lub foos na, yog nej cov iPhone na. Ntawm lub qhov niag saum toj uas, qhov niag saum toj ci ci nej tsis pom zoo li yom. Ci ci na, tab sis kav liam lam saib na, qhov saum toj no na, qhov nej pom es muaj ib lub niag ua ua dab tsi ntawd na, ces qhov no na, nyob ntawm lub saum no saum toj ntawm nej qhov nej saib saib vwm ntawm los tom ntej es qhov start no na, nej pom lub no ces nej nias lub no na, nej nias lub no ces tawm cov no los na. Ces yog nej tsis tau muaj no ces nej mus ntawm qhov, ok, nej los rau ntawm qhov uas muaj lub microphone na, qhov hais tias search no na, tau tsis ncaj li, los search qhov no ces nej ntaus tias tus so suab, tus co co, to twm, ho haus no xwb ces nej ntaus enter rau ces nws tawm kiag peb lub no los no na. Ces nej yuav pom tseeb tseeb hais tias qhov no yog peb Hmoob own na, ok, kuv tus kheej thiab na, ok, kuv yog ib tug tswv nyob rau hauv thiab. Ces peb Hmoob own, peb muaj peev xwm muag tau stock li no nyob rau hauv nws yog stock exchange, peb Hmoob nyob qhov twg lawm tam sim no na, nej rhais ib kauj ruam na. Ces nej cov xav muaj nyiaj na raws na, tsis hais nyob Nyab Laj teb nyob qhov twg los xij na, nej muaj question nej hu tuaj es kuv mam li teb nej thiab mam nrog nej tham. Kuv coj nej kauj ruam xwb na, qhov no na rau khau lawm, qhov no na tsis tau txog qhov nplua nuj thiab, tab sis qhov rau khau lawm, tau khau rau es kom nej mus tau kev mus rau tim New York lawm na. Yav tas los mas peb tus Zoov Khab na, mus qhov no rau tim New York na, mus ko taw mus txog tid, mus rau tim Washington DC, tsis tau txog New York. Nim no kuv muab khau nej rau peb mus kom txog New York na. Peb mus txog New York lawm no ces nej mus txog tid ces nej yuav pom nej cov nyiaj. Tam sim no kuv twb coj nej mus pom nej cov nyiaj na. Yog nej leej twg tso nyiaj rau peb lub ces hnub no nej tsis nyuaj siab pw tsaug zog na, tseem ok, nej tseem survive. Ho cov nyob rau saum toj es cov nyob liab liab saum no yog hmo no pw tsis tsaug zog ntau, poj niam sib ceg ntawd. Muaj ib puas txhiab los xyov nws poob nws pes tsawg lawv poob tsawg. Nraug ntsoog poob 78, 74, 80. Ces Fortune 500 poob 100 dollar, tau ib siam no na. Ok, ces lawv hu tuaj lawm tos tham foom me ntsis rau mam tham nej na. Hello. Nyob zoo hais tsi? Kuv ok thiab mas. Kuv ok thiab. Ua tsaug nej txhawj kuv kawg puas yog? Kuv tas, tus tub lag luam kuv tus phooj ywg uas yuav xaws kuv cov ris tsho rau peb hnav ntawd tseem hu tuaj wb tham tham no, kuv tseem qhia qhia nws ntau tsav ntau yam thiab. Wb tseem tham, nws tseem tab tom ua ntaub ntawv thiab ces kom peb, kuv nrhiav ib qho chaw teem caij seb nej puas tuaj tham lawm. Es tuaj ces kuv yuav qhia hais tias qhov tseem ceeb yog qhov no yog Hmoob li qauv teej tug, yog Hmoob li teej tug es peb yuav pib rau Hmoob ua ntej, muab first choice rau nej na. Es qhov hais tias nej yuav los nqis peev ua tswv cuab rau hauv Hmoob lub kev lag luam, xaws kuv cov khaub ncaws ntawd los rau peb tau hnav tom ntej no kuv qhia rau nej, kuv twb hais ib khwj xyov nej puas hnov, kom lub ntiaj teb lub hnub qub nyeg saum ntuj na. Hnub twg peb hnav cev uas xim nyiaj ces kom lub ntiaj teb no ci ntsa iab dawb paug. Es kom cov neeg saum ntuj mob siab nqis los tias ua cas lub ntiaj teb yuav mus txawv ua luaj li es hnub no es yog vas thib dab tsi ua cas lub ntiaj teb ho yuav dawb paug, yog sim yeej tus dab tsi tshwm sim. Kom lawv confuse peb ces Hnub twg kuv tias hnub no peb hnav cev xim kub lawm no ces peb hnav xim kub tag nrho ces peb tawm nyob nraum zoov tshav ntuj tuaj ces lub ntiaj teb no ci ntsa iab zoo nkaus lub hnub thiab ces lawv, ua cas hnub no ntsa li no lawm thiab yog dab tsi? Kom lawv tsom saum ntuj los lawv muab lub koob thaij duab tsom saum ntuj los no has ua cas pom Hmoob hnav ris tsho kub mus pov pob mus ua si mus tab laj, xim kub tag nrho xwb sav, tos lub ntiaj teb no ci ntsa iab li no los yog Hmoob sav no. Nej puas zoo siab? Ze na, ze na, txhob nyuaj siab na, txaus siab. Tshuav me ntsis nyiaj tej no ces seb tau tsawg pua los kav liam, tau tsawg dua kuv tab tom tham qhov no txog qhov no koj hu tuaj no na ces hnub no peb kuv saib tim nws yoj ces lawv cov Amelikas cov poob peev tag nrho na, liab ploog tag nrho. Tshuav kiag peb lub me nyuam Hmoob lub nyob nram qab nram no, kuv yog tus tswv nyob hauv ces peb lub tseem ntsuab ntsuab ces peb tseem tau ib sia no yog 4 duas 65 lawm. Ces peb tsis poob lawm ces kuv tseem tab tom muab tso rau hauv no ib pliag kuv mam muab tso tawm nej saib os. Kuv twb tso rau no rau lawv saib, koj hu tuaj cuam tshuam ces kuv thiaj li tham koj no kom sawv daws hnov. Ces yuav muaj nyiaj ces nco ntsoov na, txhob muab nyiaj mus ua yam ub yam no, txhob coj mus twv casino, txhob coj mus yuav ub yuav no, coj mus yuav cov, rau qhov koj paub cov company uas loj loj zoo li GE, GE no mas yog lub ua peb tej nyuag qhov cub tub yees tej los poob peev, Home Depot los hnub no poob yog 9 duas 34, Nike shoe poob yog 73 xees, ces Starbucks coffee uas nej mus yuav coffee haus ntawd poob yog 1 duas 59. Ces lawv poob peev liab ploog rau qhov Donald Trump muab hle tsho thiab, uas Donald Trump yuav hle Donald Trump lub tsho qub qub ntawd cuam pov tseg na, nws muab lub tsho ncho ces ua rau cov uas nim no kev lag luam no poob peev ntau kawg. Kuv pom kuv thiaj tham luag no rau sawv daws. Ces nws wb kuj tham tham txog kev yuav hloov peb lub neej thiab. Nws nug kuv tias kuv puas tau npaj tau no ces kuv tias kuv npaj tau thiab. Cov Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj lawv mas lawv tos lawv hais tias kom kuv los ua nej tus huab tais xwb xwb li tsis kam li lawm no. Kuv tias huab tais mas kuv ua tsis tau tab sis nej kom kuv los coj es coj ib ntus es kom ua tau tus qauv ntawd rau ntawd peb teeb tau txoj cai zoo zoo lawm na, es yog nej tsis nyiam kuv lam muab kuv rho tawm lam muab lwm tus los kawm kuv tej txuj ci thiab los siv txoj cai ntawd xwb no ces peb thiaj li mus tau na. Yog hais tias yog muab lwm tus no ces tsam lub tswv yim thiab txoj kev txawj ntse, tswv yim tsis dhuav, kev txawj ntse tsis txaus tsis tau ntuj lub hwj chim thiab no ces tsam nws ho tej tug ces koj muab kiag los rau ua nom xwb ces cia li ho muaj mob muaj nkeeg ces kho tsis tau ces cia li ho ncaim ntiaj teb thiab no thiab lauj. Ces kuv thiaj tau ntuj txoj koob hmoov, kuv thiaj tau ntuj lub tswv yim, kuv thiaj tau ntuj txoj kev txawj ntse los qhia nej no ces yog nej pom zoo hais tias cia kuv ua ua ntej, nim no ib yam li Amelikas ua thawj tswj 4 xyoo ib yam li Donald Trump na, es tom qab 4 xyoo mas xaiv yog hais tias tseem rov qab poob rau kuv, nej sawv daws rov qab pom zoo pov rau kuv no rov qab ua 4 xyoo ntxiv ua 8 xyoo ces tas thiab li ntawd os. Ces kom kawm tau muab kuv tau kuv txoj kev txawj ntse no zwm rau hauv peb txoj kev cai zoo zoo lawm ces thaum ntawd ces leej twg los ua los raws txoj cai ntawd xwb ces tsis muaj kev nyuaj siab ntau mas. Os, kuv mam li, kuv mam tham seb kuv mam mus thov ib tug kwv tij ntawd tej zaum yuav nyob rau Milwaukee na, Wisconsin na. Thov nws lub tsev ces kuv yuav kom cov tub uas txawj ntse ntawd tuaj, cov kuv ob lub company, kuv muaj ib lub yog lub uas ua rau tsheb es kom tsheb txawj nrog yus tham lus, es tsheb txawj hais lus tub sab nyiag los kom nws txhob khiav, tub sab txhob tsav tau yus lub tsheb khiav. Ces kuv lub no yog lub uas tam sim no nyob rau tim New York los ces cov khaub ncaws no ces tej zaum li 3 hlis rau 6 hli tom ntej no na, ces peb yuav mus ua kom tau daim license uas ua cov khaub ncaws ntawd ces twb mus, nim no kos npe tau rau ib lub nyob rau India teb, yuav kam xaws peb cov khaub ncaws ntawd. Ces Ces ib lub nyob rau Nyab Laj teb, ces ib lub nyob California, ces lawv kam xaws peb cov khaub ncaws ntawd no ces tsuas tshuav nyiaj, tshuav peev nyiaj txiag xwb os. Thib no txiv nraug ntsuag tes yiag ces tsis muaj txiag ces thiaj li coj nrhia tsis tau hnab nas tsuj coj mus ua luam nyuj, nrhia tsis tau hnab nas npua coj mus ua luam npua ces zaum no yuav vam nej cov ua niam ua txiv, nej cov ntxhais tes yiag tes mos tes dawb tes mos ces yuav los nrhia txuj nrhia ci rau peb coj mus ua lag ua luam lawm. Muaj mas hais tsis yeej kawm kawg, nws twb tshuav qhov muag tuaj nyob rau peb mas peb nyuaj siab ces tsis muaj txiv ces tsis ua cas, kuv qhia nej yuav txiv na, qhia nej yuav txiv tom ntej no yuav kom nej tsis nyuaj siab mas nej txhob yuav tus txiv neeg, nej yuav tus txiv nyiaj xwb na, ok. Tus txiv nyiaj es txawm yog los mas thaum koj muaj nyiaj koj tus txiv yog nyiaj es koj muaj txog plaub tsib puas txhiab nyiaj nyob hauv koj tus account ces koj hnav ris tsho zoo koj muaj nyiaj txiag lawm ces thaum no ces txiv neej xwb yuav los zoo tsis yuav los zoo na, es yuav txiv twb yuav los khwv nyiaj xwb ne. Twb yuav los khwv nyiaj rau yus siv xwb ne thaum yus txom nyem ne. Ces yog thaum yus muaj nyiaj plaub tsib puas txhiab nyob hauv yus tus account lawm ces me nyuam twg los tias, niam, koj txhob nyob tim koj lawm, kuv tuaj tos koj los nyob tim tsev tim no. Tos nyob peb hnub xwb los tus tsis tias, niam, kuv tuaj tos koj los nram tsev nram no los txhob hais tias, tsuas tsuas koj tuaj tos niam, niam nyob ntev tim no dhau, peb tsis muaj zaub mov yug niam lawm, txhob muaj los no. Ces kuv qhia nej tom ntej no ces nej tus txiv ces txhob yuav dab tsi, peb cov uas nim no cov txiv neej mus yuav niam mos ab tim ub ces peb yuav tau maiv lauj maiv kaus los maiv nyiaj maiv kub los xwb os puas yog? Ces peb yuav tau maiv lauj maiv kaus maiv nyiaj maiv kub los maiv nyiag maiv tub sab lawm xwb ne, maiv meeb cab lawm xwb ne. Ces thib no peb nej mus yuav txiv mas yuav tsum mus yuav tib tug txiv hu ua yawg nyiaj no nkaus xwb na, ces yuav nyiaj dollar, lam yuav yawg thaub laus laus yawg ntsaug Washington xwb na, nej thiaj li tsis nyuaj siab. Tham kom lom zem rau nej hnub no zoo siab. Kuv pom tias txhua txhua lub poob tag tshuav peb lub Hmoob lub tsis poob xwb mas kuv zoo siab heev li os. Zoo los yav tom ntej xwb os, thov niam thiab txiv lawv ua coj koj txoj kab qhia koj txoj kev, kom Hmoob muaj niam muaj txiv, Hmoob muaj txoj cai nrog lawv taug thiab os. Yog ua tiag tiag kuv hais nej, yog nej koom tes ces hnub twg nej koom tes tau ces tau kiag hnub ntawd, ho yog nej tsis tau koom tes tau no ces tseem yuav qeeb na. Kuv yuav ua raws nej txhais tes tsa rau saum ntuj xwb os. Yog nej sawv daws tsa ntiv tes rau kuv, tsa taub xoo rau kuv, tuaj rau peb lub channel, lub channel kuv lub Vaj Txoov channel no yog nej lub os. Kuv ntsia ntsoov nej na, yog tias nej ua ntau, nej ua ntau plaws nej daim luag teb lawm ces kuv mam ua nas tsuag mus tho qab txhab saum uas lub niag YouTube saud ces YouTube ua nyiaj ua kub plam los mas nej tseem tau chaw khiav nkaum, tsis khiav nkaum mas nyiaj kub poob raug ntaus taub hau ob pob tas. Koj paub tias niag laus lawm ntse ntse es twb tsis txawj, nim no xa ntawv tsis txawj ua dab tsi li, coj mus hais rau me nyuam, me nyuam koj pheej ua dab tsi zoo nyob nkawd tsis nyob koj pheej lob tej ub tej no rau kuv, kuv tsis khoom ua koj tej koj na, koj ua koj na rau yus xwb. Me na, kuv yug koj los, kuv yug koj los na, kuv muab mov rau koj noj, kuv muab mis rau koj noj puag thaum yau na, koj ua qhov no me me na, 2 nas this xwb na. Xwb, 2 nas this xwb na, tsis hais ntau li. 2 nas this xwb. Koj nias kiag kom kuv pom Vaj Txoov thiab, seb yuav nias lub tswb nias cas, kuv mam ua ib daim video tuaj qhia nej os. Kuv mam ua ib daim video tuaj qhia nej tias nej mus nias qhov no tas ces nej nias qhov no tas ces nej nias qhov no tas ces nej nyob twj ywm lawm xwb na. Ces thaum twg nrov nreeb no ces ob yog Vaj Txoov tuaj lawm, tshua tshua lawm no ces qhib kiag saib no xwb. Nej tsis tas xa dab tsi li no tom ntej no na. Tsuav nej hnov kuv, nej txhua txhua hnub kuv hais tuaj kuv tso tuaj, tsuav nej pom kuv ces nyob twj ywm li ntawd mloog seb kuv hais li cas tuaj ces thaum mloog tsis to taub no ces kuv mam li qhia zoo zoo hais tias ua li no ua li no na no ces kuv mam ua ib daim video tuaj qhia nej kiag no xwb mas. Ces nej txhua tus ces nyob twj ywm, tsij nco ntsoov tsa taub teg rau saum ntuj hais tias ntuj koj ua zoo lawm na, koj tso vaj txoos los rau peb zoo lawm na, ua tsaug na no xwb. Tom ntej no ces nej yuav tsis quaj, nej yuav luag li luag lawm xwb lauj. Tus me tub Tuav Txuj niaj hnub hais li ko mas niaj hnub hais tias cov me nyuam Hmoob muaj ib hnub mas cov luag pluag mas yuav sawv los luag luag, cov muaj muaj mas yuav sawv los quaj quaj, yuav mus nyiag txoj kev. Hnub no ces ib nrab quaj ib nrab luag thiaj tshuav peb thiaj luag, peb cov Hmoob thiaj luag xwb os, cov saud ces nyiaj txiag poob tas nrho hmo no mas neeg sib ceg thoob zos li. Kuv ntseeg tub Tuav Txuj xwb, tub Tuav Txuj mas hais tias yog tiag tiag. Tub Tuav Txuj tias nej ntsia, nej ntsia tom ntej no cov muaj muaj yuav sawv los quaj quaj, cov luag pluag yuav sawv los luag luag. Es cas los tiag ne? Ua cas yog no es pom koj los ua, ua cas ho nyob ntawm qhov muag es yog, puas yog tiag tiag no npau suav ne? Hais yog tiag tiag es txhob yog npau suav. Yog tiag tiag li hos, rau qhov hnub no yog koj tso, nej tso nyiaj mus rau tom Stark es nej muaj nyiaj nyob tod na, ces hnub no ces cov uas tsis ntseeg, cov tsis ntseeg peb li nej cov me nyuam ntawm koj na, ces hnub no ces piv txwv tias lawv muaj 100 phav ces lawv yeej poob li 10 tawm phav 20 tawm phav li os, pawv li lawm na. Pawv li lawm nrhiav tsis tau los li no ces yog tias tsis rov qab nce ces lawv yeej tsis tau lawv qhov nyiaj ntawd, lawv cov muaj ze piv txwv li ces koj muaj 20 phav ces yog koj lub company poob ces poob tag nrho li ntag, tsis tshuav ib qho rho tsis tau los li na. Ho yog tias koj muaj ntau no ces nws kuj poob tsawg. Hmo no ces ib nrab yeej quaj, niam txiv sib ceg los yog tias tim koj pheej muab nyiaj tso qhov ntawd ces poob tas lawm na, kuv tsis yuav koj tuaj li tsam na. Hnub no kuv pom kuv zoo siab thiab kuv tham tus phooj ywg no, nws hais tias kom kuv ua siab ntev tos, es lawv tab tom yuav mus nrhiav nyiaj los rau kuv ces kuv ntshaw ntshaw ib lub iPhone 16 Pro Max kom kuv ua tau tej hauj lwm no zoo tshaj rau lawv, lawv tias kom ua siab ntev. Kuv tias rau qhov kuv paub, kuv twb paub lub iPhone 16 nrog lub siab na, ces kuv twb paub tias yog kuv tau lub iPhone 16 no los kuv ua tau ntau yam zoo nej siab tshaj qhov no thiab no. Yav tas no lub iPhone 15 no kuv twb ua tau nej zoo siab mas, yog kuv tau lub iPhone 16 thiab kuv tau ib lub computer kom nrawm es no ces kuv thiaj hais rau nej tias kuv mam li ua vaj ua tsev rau nej nyob, nrhiav rooj nrhiav tog rau nej zaum es kuv mam sawv ntsug xwb ne, kuv lo lus kuv thiaj hais no ne. Rau qhov kuv cov lus no mas kuv hais txuas ua kas moos nyob rau hauv thiab na, ces kuv thiaj tias qhov tias kuv nrhiav rooj nrhiav tog nej zaum, nrhiav txaj nrhiav chaw nej pw, nrhiav vaj nrhiav tsev nej nyob, es kom nej muaj lub ntsej muag luag thiab kom nej zoo siab, kuv mam sawv ntsug saib nej qw thiab kuv mam sawv ntsug saib nej zoo siab xwb na. Kav tsij cog lub hauv paus kom ruaj ruag, tsis pub lawv diaj vos, tsam no txog caij txog nyoog lawm tiag tiag, tsis yog dag lawm, txog caij txog nyoog lawm tiag tiag os. Tau kuv thiaj tham rau tus phooj ywg ntawd tias peb ceev faj tus Suav tuag tshaib nkaus xwb na. Yog hais tias tus Suav tuag tshaib paub kuv qhov txuj no es lawv ya ntxiag xuas kiag ib lub niag nyooj hoom loj thauj kiag ib thawv niag nyiaj loj loj tuaj pov rhees nrov poog, muab cov no rau nej Hmoob na, peb coj vaj txoos mus xwb na, peb yuav vaj txoos tib tug xwb. Los nej yuav ua cas, nej yuav tias tsis kam los nej yuav tias ab yog niag tsov tom no niag dag dag ces nej coj nej mus peb tsis ntshaw lawm no los kuv nyob ntawm nej. Peb ntshaw txoj sia xwb, thov lawv pov peb txoj sia, peb nyob tos niam tos txiv rov qab los hlub xwb, kom peb muaj niam muaj txiv muaj nom muaj tswv xwb no peb yeej thov li ntawd tas zaj tas zog. Tab sis ib qho mas yog hais tias kuv tus kheej tus niag me nyuam ntsuag tub tub nkeeg ceb ceb muag no es ho mus pauv tau nej lub neej ciaj sia, nej txhua txhua yim neej nej tau zoo tag no kuj tsim nyog ua thiab lauj, ua yam Yexus thiab lauj, kuv tuag ces nej ciaj. Ces kuv twb muab xav, kuv twb muab xav lawm hais tias, o, yog ib hnub twg Suav tuag tshaib cia li tuaj nqa nyiaj tuaj faib rau nej tag nrho, kom lawv thauj khaub ncaws khaub ncaws tuaj rau nej hnav hloov tshiab tag nrho, nyiaj nej muaj txhua yim tag nrho no ntshe muaj ib nrab ntshe yuav muab kuv muag ib yam li Petus muab uas Yexus muag ntawd. Kuv thiaj hais tias, tsis yog kuv, yog ib tug, yog leej twg hais na, kuv pheej hnov koj tham los yog leej twg tham qhov ntawd thiab mas. Qhov ntawd niag uas Malina uas tus ntxhais nyob tim Nplog teb twb hais, cov txiv neej uas mus tid ces yuav muab ib leeg ib raj nyuag me rau lawv coj los yug kom lawv txhob los txiav tau xa, ces qhov no twb muaj thiab os. Nej cov poj niam los ib yam, muaj ib co yawg thaub ceg ceg tawv tuaj rau ib nyuag nkua rau yus ces tau ib xub me coj los txog ces thaum nim xwm kais niaj hnub qhauj tshuaj kho kas cees kis li vas tau mus yuav ntawd thaum nim xwm kais. Koj tham txog qhov ko kuv nco txog ib qho lawm, ib ntsis kuv mam muab tham pub peb mloog. Hais txog qhov kev es koj mus pw rau ib lub hotel na, es koj mus pw hnub no vas thib 22 sas, vim yog vas thib 22 lub xyoo 2025 na. Tab sis cas ua cas thaum koj sawv koj tsim los es koj mus da dej no koj xyuas na cas vas thib twb tsis yog vas thib 22 lawm, twb yog lub 2 hlis ntuj vas thib 28 xyoo 2025 na. Ua cas koj twb pw tau ob vas thiv lawm cas koj mam li sawv los no na? Ces sawv los ces mus da dej ces, mus da dej ces hnov ntxais ntxais rau caj qaum mas xyuas na cas zoo nkaus ib nyuag kab zoo nkaus kos li uas pos khawb na, kos ib nyuag kab zoo li pos khawb lawv twb, thaum koj mus pw lawv tso tshuaj tsaug zog lawv twb muab koj lub raum nyiag tag coj mus muag ces lawv mam xaws rau ces koj sawv los koj thiaj li tsim los ob vas thiv tom qab ces lawv twb muab koj lub raum nyiag tag ces lawv mam xaws rau ces lawv mam tso tshuaj los koj mam rov qab tsim ces koj thiaj sawv los twb pw tau ob vas thiv, nyuam qhuav khuam pw nag hmo tag kis no sawv los na xyov vas thiv na ua yus twb ob vas thiv ces qhov no, qhov no yog nyob teb chaws Amelikas no tab sis koj tham txog kuv mam nco qab txog twb muaj ib co hotel es koj mus kev deb koj mus pw na es koj mus pw tiag tiag koj pw tag kis koj sawv tab sis thaum koj sawv los koj xav tias nyuam qhuav yog tag kis nag hmo es hnub no sawv xwb no tab sis tiag tiag koj twb lej lawm ob vas thiv ces Kuv twb hais ib qho qhov hais tias li cas los peb uv txhob txhoj puab na, txhob txhoj puab, txhob mus lam tau lam mus nyiag luag tej qoob es sawv daws uv txhob txhoj puab, txhob ua kom tej yam kom txhos plaub kom uv yam ntev kawg. Kab tias tsuas tshuav 4 xyoos xwb rau qhov Trump twb ua second term lawm ces Trump tsuas ua 4 xyoos ntxiv xwb na. Ces peb uv kom dhau plaub lub xyoo no xwb na, es peb yuav ua dab tsi peb mam ua na no na. Es tam sim no ces tham txog kab mob los yuav muaj, tab sis kab mob mas kuv muaj txoj kev tiv thaiv lawm. Yuav khwb nej ib yam li nej khwb nej lub qhov ntswg, tab sis kuv tsis yog khwb ib tug tauj ib tug os, kuv khwb tag nrho ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws. Ces ua ib lub tais zoo nkaus lub tais iav coj los khwb peb lub teb chaws Amelikas no, es kom lawv ntuj tso kab mob saud los nws nplees xwb nws txhob raug nej a. Cov kab mob no nws thaws nws ya raws huab cua xwb. Zoo li tej tornado tej los kuv twb npaj tseg tag tib si lawm, tornado los ces kuv ua ib lub khwb nej li ntawd ces kom tornado los ces los raug lub tais ntawd ces tornado tus cua ntawd rov qab mus raug lub tornado qhov pib saud tuaj ces nws tawg tag ces nws tsis muaj tornado los no na. Cov neeg phem ces nyaj nws yuav mus raws nws qhov kev phem os. Cov zoo ces niam txiv lawv yeej hais puag ntxov los hais tias lawv yuav twb cais tas lawm, peb thiaj nyuaj nyuaj siab kom peb txhob txhoj puab nyob twj ywm li koj hais no. Txhob txhoj puab nyob twj ywm ces kuv siv kuv tus txuj, niam thiab txiv lawv muab los ces tom ntej no na, thaum twg kuv tias pw na, peb pw tsaug zog na, ib tag hmo lawm pw, sawv daws pw tsaug zog ces sawv pw tag nrho xwb ces nej tej qhov rooj qhov rai ces xauv tag nrho lawm na. Leej twg tuaj qhib tsis tau li lawm. Ces thaum twg nej sawv los kuv tias sawv, peb sawv daws sawv mus ua noj ua haus lawm, sawv mus txiav dej txiav taws mus ua liaj ua teb lawm, sawv no ces nej sawv los ces nej sawv los mos mos qhov muag los ntxuav ntxuav qhov muag ces nej cov qhov rooj mam li tsis xauv, nej cov qhov rooj mam qhib, ces nej mam tawm tau mus. Ces tom ntej tus txuj no tseem yuav tawm tuaj thiab lawm ces txhob nyuaj siab, nej ntshai tsam caij nyooj hoom poob nyooj hoom mus sib tsoo tej ntawd. Tom ntej no kuv ua tau kuv cov txuj no tuaj ces nruab rau nyooj hoom ces nyooj hoom tsis sib tsoo li lawm thiab os. Ob lub, ib lub tseem ya niag nai tsav tsis pom los xij, lub nyooj hoom nws twb pom lub saud lawm. Ces lub saud los pom lub hauv tseem yuav ya tuaj lawm ces lub hauv tseem tshoom tuaj yuav ya tuaj li lub hnub ib uas sib tsoo tim Washington na. Los lub nyooj hoom hais rau tus nai tsav ntawd tias tsis tau, ib lub tseem los txog saud koj tsis pom los txhob rawm mus, kuv tsis mus no, nws txawm rub lub nyooj hoom los nyooj hoom tsis kam ya lawm no na. Ho lub saud los yuav ntsaub los twb muaj lub nyob hauv lawm, nws tsis pom, niag nai tsav tsis pom los lub nyooj hoom twb pom, nyooj hoom tias koj txhob rawm, tsis tau tau, tseem tshuav ib lub nyob hauv tos tso no ces yog nws tseem yuam lawm lub nyooj hoom nws tsis ntsaub los hauv no nws npleem nws ntab rov saud ces mam mus lem puag tid kom lub ntawd dhau mam rov qab los tsaws ces tsis sib tsoo lawm thiab. Ces thaum peb ua tau cov txuj no tuaj, kuv hais nej seb nej puas npaj tau tiav ib ntsis Donald Trump muab nom muab tswv ntiaj teb pov los seb nej ua puas tau nom. Zoo siab qhov koj hu tuaj kuv ok, txhob nyuaj siab. Yog koj pheej npiv tias seb koj, kuv ho kom me nyuam yaus xa kuv me ntxhais ntawd daim duab tuaj lawm thiab nws qhov chaw nyob na es yog tias koj xyeej los koj ho saib, tsis xyeej no ces koj muab lw nyob tsam koj niag nyab pom ces koj niag nyab cem cem koj, koj Nws tsis cem os, tam sim no mas yog hais tias nej txhawb kuv xwb, nej yuav ua, yog kuv yeej hais ncaj tias kuv yog kuv tau ua, yog kuv tau ua nim no vaj ntxwv, nws twb yog niam vaj ntxwv, nws tsis muab kav cem nej li os, kuv ntseeg. Txhob nyuaj siab, txhua yam nej ua yog nej ua txhawb rau kuv thiab nej txhawb nqa kuv txoj kev, txoj koob txoj hmoo. Nej txoj niag kev nej txhawb kuv no ces ib yam nej txhawb nej tshooj nej YouTube os. Nej txhawb kuv txoj kev ntse no ces ib yam nej txhawb ntuj os, ces ntuj pom tias ub, Vaj Txoov kuj mus ua tau hauj lwm thiab lawv kuj qhuas kawg thiab no ces ib yam YouTube qhuas nej tsa tes rau kuv, YouTube tias ub, Vaj Txoov sawv no neeg kuj tsa tes kawg thiab sav, yuav tau txhawb Vaj Txoov thaiv no thiab no ces thiab no ces YouTube mam li rub kuv mus rau tom YouTube xub ntiag na. Ces YouTube mam ua zoo ntxias kuv tias es koj puas xav yuav nyiaj na, xav yuav nyiaj kom koj cov neeg tsa tes tuaj tsuag tsuag mas peb maj muab nyiaj rau koj dhau lawm no na ces nej tsis ua tsuag tsuag ces lwm haiv neeg nkag tom YouTube xub ntiag ces YouTube rho nyiaj ua hnab tsho los cev rau lawv ces peb ntsia ntsia xwb lauj. Nej yuav tsum tau rau siab, npaj siab thiab ho thov Vajtswv thiab tsa tes rau kuv thiab tsa tes rau YouTube ces tsa tes rau niam ntuj txiv ntuj ua lawv tsaug thiab rau qhov ntuj mag siv xaiv kaub muab cem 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 tseem yuav muab niam ntuj txiv ntuj coj los rau txim thiab ntuj tsim tsim kawg. Ces nim no ntuj pom hais tias kuv xov tog twg li tsis taug qab tsis taug lw li lawm. Ces kav liam nws tus neeg ntawd ces xij peem nws tsis ua nws txoj hauj lwm ces kav liam. Cov neeg Zoo nkaus kuj tsis muaj leej twg, cov uas lawv ua ua teb chaws ntawd kuj tsis muaj leej twg tuaj tawm tsam kuv dab tsi thiab mas zoo, nej cov pej xeem zoo, peb haiv neeg tshiab no ces kuv hais li cas nej yuav li ntawd lawm xwb ces zoo nkaus tsis muaj leej twg hais dab tsi. Leej twg hais dab tsi no ces nej pom leej twg sau ntawv phem kuv tsis teb lawm. Es kuv tsis teb lawm kuv cia nws nyob nws hauv ces nej mam tshum nej tuaj mus rau nws tias koj hais li no dab tsi, koj tsis yog neeg zoo, koj txhob tuaj tuaj hauv peb channel, rau qhov channel Vaj Txoov channel no yog peb lub na, peb yog neeg zoo xwb na. Peb yuav peb tus tswv hais xwb, nej txhob tuaj tuaj, yog nej tsis txaus siab no ces nej tuaj qab zeb rov qab zeb, tuaj qab ca rov qab ca xwb os. Nej mus nej txoj kab, neeg muaj neeg kab, dab muaj dab kev, nyias mus nyias txoj lawm no xwb mas. Mus rau xwb ces tsis ntev ces Yog tos tib qho tseeb xwb, hnub no koj yog qhov tseeb lawm ces koj yuav tau saib xyuas sawv daws cov neeg zoo os, cov neeg phem os. Li ntawd mas nyuag mus txias es ntawd ces sawv daws nyias mus nyias txoj kev, lawv ntshaw qhov twg ces lawv yuav mus raws rau txoj kev os. Peb ces peb ntshaw peb txoj los thov kom peb mus txog peb niam peb txiv tus neev taw es kom mus txog peb niam peb txiv lub hom phiaj thiab. Zoo no na, tham kiag koj tias ntuj xa ib yam li ib tsob apple pheej poob poob rau hauv av na, ces ntuj xa peb los khaws cov apple zoo thiab los de cov uas tsis tau poob na, ho cov poob es kab noj poob rau hauv av lawm ces lawv xa Ntxwg Nyoog los Ntxwg Nyoog mam los khaws cov ntawd no. Ces cov neeg phem thiab cov neeg zoo ces nws zoo li no ces nej tseem nyob saum tsob ntoo, kuv nyiam lub twg nej txi tau zoo zoo nkauj ces kuv mam muab hnab nqa tuaj ces kuv tsis cia poob ho kuv muab de saum ntoo tsaws kuv lub hnab lawm no na. Cov tsis zoo es poob rau hauv av ces mam li cia mos lwj kauv dais npua teb tej los muab noj no. Cov neeg phem ces nws zoo li ntawd os, qhia nej kom nyab xeeb thiab txhob nyuaj siab na. Ua li, ua tsaug, ua tsaug koj ho pab pov hwm kuv tus me ntxhais uas plaub le tes kuv xa duab tuaj koj na. Ua li ntawd kuv mam xyuas thiab kuv mam li ua tshuab hwj huaj rau ib txog hlua es muab xa tuaj rau koj. Zoo nkaus koj tib Koj xa tuaj rau kuv, xa nyob tab sis tsis yog kuv qhov, nkawd yog lub tsev rau peb nyob ces kuv lub npe xub xub nyob tim nkawd lub tsev ces kuv cia npe nws nyob nws tid kuv tso kom muab qhov tiag koj thiaj, koj thiaj li tshuaj tau me nyuam xwb no ces koj muab xa tuaj rau tom Nyab Nyiaj Kub, Nyab Nyiaj Kub tuaj tim kuv no nws mam nqa tuaj rau kuv. Ua ntawd tau mas kuv mam li xyuas seb pab tau nws li cas. Tsam ib ntsis plaub hau ho ntev ces tso tuam yas dhia ces tus txiv ho tuav tau tog tw ces thaum ntawd nyuaj. Koj ho pab sim xyuas rau ua li kuv hais mog, peb tos tos niam tos txiv, niam tos tos quaj quaj txog hnub no mam hnov koj hais koj tej lus mam li zoo siab tias lam yog tiag tiag, kom ua zoo siab, yus cia li ua li lawv ces tau hnub nyoog ces rov qab hluas xwb los cas tsis xav tau li. Yog tos niam tos txiv ntev no tsam los laus lawm tsis pom no mas niam xav xav tsis tsaug zog li ho. Qhov niag yus laus saib saib ntawd mas yus chim chim siab ces yus pheej muab yus niag qhov ncauj, yus pheej muab yus niag qhov ncauj zawm thiab yus pheej muab zuaj thiab na. Ces thiaj li laus. Ces hnub no nej zoo siab ces thaum twg nej hnov kuv cov lus nej xav luag nej zoo siab, koj tsis xav, koj luag li no xwb koj twb zoo siab tas lawm ntau ces koj lub cev twb pab koj tias, o, hnub no niam tais zoo siab lawm, peb rov qab mus ua hauj lwm nej tej roj tej ntsha na, cia mus nyias mus ua nyias qhov hauj lwm pab cas thib na, tej zaum tsis tau txog caij peb mus so, txhob nyuaj siab, sawv daws mus rov qab mus ua hauj lwm no ces koj lub cev cia li roj ntsha rov qab khiav zoo ces koj muaj siab ces noj mov qab los thiab noj tau kua txob ntsim thiab ces muab tej yam phem ntawd tso tawm tas ces kuj zoo xwb mas koj saib ob hnub li kuv chim chim siab kuv mob kuv twb tsis tshua zoo nraug. Ob hnub no kuv zoo siab tsawv kuv los thaij duab rau nej saib no kuj, nej saib ntsej muag tshiab tshiab tuaj thiab tiag yog. Tej no zoo ntawd kuv thiaj muab mob taub hau ne, nws thiaj tias kub xiv kub sob, thiaj hu, thiaj ib sim koj yog kuv mas tej zaum tej niag mob ntawd tej zaum yog ntuj txhab hwj huaj los rau kuv xwb es ib yam li koj mus yuav txog caij uas nej mus txhaj tshuaj kab mob aws na, es nej yuav tsum txhaj qhov koob li ntawd mas tsis yog tshuaj es txhaj kom tiv thaiv os. Koob ntawd mas txhaj rau nej lub cev kom nej lub cev paub hais tias yuav muaj hom zoo li ntawd tuaj es kom lawv ceev faj no xwb os. Lawv txhaj ib niag kab mob rau hauv xwb os, tsis yog ib koob niag tshuaj dab tsi na. Ces koob niag tshuaj ntawd ces ib yam li kuv ces ib yam li ntuj los txhaj ces kuv lub cev tsis tau npaj tau na, ces tshuaj ntuj txhaj uas hwj huaj los rau kuv ces kuv cev thiaj li ib nyuag mob me ntsis li ntawd xwb os xwb cas. Lawv muab mev ntes tas xwb twb tsis muaj leej twg de txiv hmab txiv ntoo, twb tsis muaj leej twg ua teb zaub teb pob kws tej peb tsis tau noj, lawv mus kim li kim os. Lawv ua tsis tau li ntawd li os. Yuav tsum cia peb nyob mas lawv thiaj tau khov fim haus, thiaj tau kua txob noj, thiaj tau zaub noj ho. Tab sis mas yeej yog ib qho ntawm rov Nom Tshuaj, txhua txhua tus nom tswv ua zoo tas los ces thiaj no Tshuaj tau ces Tshuaj yuav ua phem ces kom uas nws txawv tshaj txhua tus no na ces neeg ces txog thaum koj nrov qhov tsis zoo tsis tau lawm yuav tau nrov qhov phem thiab las as. Hais tsis ua no thiab as. Ua li ntawd twb muaj nej sawv daws, kuv yog tus kav ntoo twb muaj nej sawv daws ua cov cag tuav rau lawm thiab ces nyaj tsis ua cas thiab mog, txhob nyuaj siab. Cia tom ntej no seb zoo cas na. Hnub no tod mas ib nyuag mob diav taub hau los kuv yuav hais tuaj kom nej, kuv mob nej nrog kuv mob peb koom siab ne, ua yog koom ib txoj sia koom ib lub cev ces kuv mob ces nej yuav tsum mob thiab no ces lawv thiaj paub tias yog kuv cov no ho. Rau qhov koj yog ib tug neeg, koj yog ib tug neeg zoo thiab koj yog neeg qaum ntuj pom koj tsawv tsawv thiab ces yog kuv mob ces koj thiaj mob ces ntuj tso hwj huaj rau kuv ces koj nyob ze kuv ces kuj yam li uas ntuj los nag ntub kuv nws kuj ntub koj thiab no los. Ces nws twb tham, lawv txhaj tshuaj hwj huaj rau koj ntag ces koj niag nyab Nyiaj Kaub ntawd los nws tham kuv los nws ke tham ke rua los ces yog koj tsis tau tsaug zog cas koj tham, kuv tsis yog li ntawd, zoo nkaus yog muaj ib yam dab tsi yuav qhia rau kuv, kuv tham koj kuv thiaj li rua rua lo li no no. Nws thiaj li, wb tham tham tas nws thiaj tias, raws koj lub neej yav laus mas tej zaum thaum koj uas los ua txoj hauj lwm no ces koj yav laus mas koj yuav pais zaum rooj mas muaj neeg yuav tuaj kho mob kho nkeeg ntawm koj xwb sub no a. Niam ntuj lawv hais li ntawd kuv tias yog, kuv twb tsis txawj zaj ntawd tiag. Nej lam kov. Nws twb pib me ntsis ho, tab sis nws twb pib me ntsis mas tab sis mas zoo nkaus li nws niag thaub tias tsum los koj tsis tsum kuv rho ncaws taw koj no ces nws thiaj li, nws thiaj tsis kam hais. Thaub tias koj puas tsum los muab nws ntswj pob ntseg ces koj tsis yeem hais cov kwv txhiaj ko koj tseem hais thiab, wb ntsis ua rau Vaj Txoov vwm rau koj tuaj thiab ces thaum nws nyuaj thiab no ces nws thiaj tsum nws tsis hais. muab kuv phom tas rau kuv, es ua no no xwb seb puas zoo. Tag kis ces nws tias zoo mas, yog li koj hais xwb. Neb yog ob tug uas kuv nrhiav nrhiav uas kuv hais hais ob hnub lawm kuv twb hais na. Peb cov txiv neej mas peb ua sab kas moos, peb ua sab dej num ntawm sab tes sab taw lub dag lub zog. Tab sis nej cov poj niam mas kuv tseem xav tau ib ob tug poj niam cov los tuav rau sab uas saib rau kev ua noj ua haus. Piv txwv li hauv lub cuab lub yig yuav tsum muaj tus poj niam es thaum muaj dab muaj qhua tuaj es los leg ua zaub ua mov, yuav tua nyuj tua npua, yuav nrhiav zaub nrhiav mov, yuav ua zaub mov los cas thiaj qab. Thaum ib tug neeg raug mob los yuav yuav nej mus qhwv, yuav nej mus muab tshuaj coj mus kho rau na, tseem tshuav tus zoo li no lawm. Seb leej twg qualify ces yuav tau los ua tus no sawv cev ntawm peb pab na. Cov laus thiaj li mas zoo qhov kuv nco tau thaum peb nyob tim Nplog teb peb mus puag tom hav zoov es nab tom kuv sab ko taw na, sab uas tom ke kuv ib sab ko taw o o, kuv mob mob kuv quaj quaj, peb niag phauj dig tau ib qho quav hniav nrog rau ib qho uas quav ntsej coj los sib tov muab pleev rau txias to zoo kiag li na. No nej pheej nquag txhuam hniav ces ntshe dig tsis tau quav hniav thiab, tab sis quav ntsej tej zaum nyaj muaj. Ces cov ntawd zoo tshuaj kiag os, qhov no yog ib hauv tshuaj, tshuaj pog tshuaj yawg os no. Tham koj li ntawd phauj, zoo siab tau sib ntsib os. Ua li ntawd ib pliag, ua ntawd na, bye os. Ua li os. Ces kwv tij neej tsa nej pom los, txawm tham luag ces muaj lawv tseem hu tuaj cuam tshuam ces kuj yog txoj koob txoj hmoo thiab. Tham luag tham luag no rau nej es zoo siab lawm. Nco ntsoov na, nej cov tub lag tub luam, nej cov tub muaj nyiaj leej twg xav hais tias yuav ua kom muaj nyiaj ces yog lub caij lawm lauj. Raws li kuv twb sau nej me ntsis ntawd lawm, ces nej yeej pom hais tias tsis yog tham lam dag, kuv tsis muaj license rau qhov ntawd, tab sis peb tham lus pab kom zaum huab cua no xwb ces tej zaum tham tau. Es nej tej muaj lag muaj luam, nej tej uas tej yam nyiaj nej coj mus pov rau tej qho uas nws yuav tsis tawg paj txi txiv na, ces muab rho coj los mus tso rau tej yam ntawd. Lub nyob hauv qab kawg nkaus ntawd, lub ntawd yog peb Hmoob lub, kuv yog ib tug tswv nyob rau hauv thiab kuv yog tus tsim lub system ntawd coj los rau peb lub tsheb kom peb lub tsheb txawj hais lus. Piv txwv hais tias koj thauj ib tug me nyuam nyob nram qab, car seat nram qab na, es koj cia li yuav mus hauv tab laj es koj tsis nco qab koj tus me nyuam es tshav ntuj kub kub los yog no no na, ces koj lub tsheb hais rau koj tias koj yuav tsum nco qab ntsoov koj tus me nyuam nyob nram qab no na, ces kom koj txhob mus, koj tsis mus thau koj tus me nyuam ces koj tseem mus ntxiv ces koj lub tsheb quaj hu tas npluaj na. Ok, ces zoo li no tej yam no puas tas kuv twb tham me ntsis ntawm tus phauj ntawd paj paws rau nej tau mloog lawm thiab, es kuv los tham nej li no xwb xyov tau pes tsawg nas this no lauj. Ces peb mam sib ntsib dua lwm lub caij nyoog na, es zoo siab tau sib ntsib. Nej leej twg muaj question no ces hu rau kuv los tau na. Xov tooj yog 920 ces 222 ces 0966 na, 920 222 0966. Es kuv yuav qhia nej txoj kev mus muaj nyiaj muaj txiaj rau yav tom ntej, kev nom kev tswv, nej cov ua nom ua tswv, nej cov yuav mus tsuj teb ntaus chaw, yuav mus ua dab tsi nej kav tsij ua, nej yog nej xav hais tias nej pom zoo thiab lauj no ces peb thooj kab nqa hlau ua ib pab ua ib pawg xwb es peb ua ib qho xwb. Ho yog nej xav hais tias nej yuav ua nej ib qho no los kuj nyob ntawm nej, nej mus ua nej ib qho los tau na. Kuv xav tias yog peb sib sau peb cov neeg muaj txuj no na, kuv hais tias muaj txuj no na, nej txawj nej ntse nej muaj txuj ne, ces peb sawv daws los sib sau ua ke mas haj yam yog ib lub zog loj thiab haj yam ua tau peb lub hom phiaj mus sai heev. Tab sis txawm nej tsis ua es nej niaj hnub mus los mus sib cav sib ceg, es nej niaj hnub yuav los mus xeem los mus pib tshiab tshiab es twb ua tsis tau ib yam dab tsi no los yog tsis xav li cas kuj los koom kuv pawg tshiab na. Kuv muab peb pawg no hu ua pawg tshiab, ces peb muaj tib tug coj, tib lub tswv yim, tib txoj cai tswj xwb na. Ces tus coj hais li cas ces peb ua li ntawd tag nrho xwb. Kuv tias kom peb sib hlub ces peb sib hlub xwb. Ces kuv los li no ces qib tom ntej no tag kis los yog ib chim kuv mam li tham qhia hais tias peb los xyaum ib yam dab tsi txawv txawv, peb los xyaum vauj peb tus nom Hmoob na. Ok, peb los xyaum vauj peb tus nom Hmoob, xyaum qhov no mas xyaum ua si kom nej swm xwb os. Ces peb yuav muab ob peb tug coj los tso rau hauv es nej mam los muab luj na. Nej qhov luj ces nej luj ntawm nws qhov zoo qhov phem, es seb qhov zoo ntau dua los qhov phem ntau dua. ces peb mam muab cov neeg no tshau, ces peb mam xaiv cov nim no tseem tseem neeg, es kom tiag tiag peb yuav cov zoo xwb yom. Tiam sis muab ua neeg nyob no ces thaum yug los ces los laus tas no ces qhov zoo yeej muaj, qhov phem kuj muaj ntau thiab. Tab sis mas seb tsam no qhov zoo qhov phem nws zoo cas. Yav tag los mas peb siv lo lus hais tias ua 99 yam zoo, ua ib yam phem, ces 99 yam zoo ntawd yam phem muab lwv tag nrho. Xav kom peb muab pauv qhov no na. Ok, peb txhob yuav lo lus no lawm, lo lus no siv tsis tau. Tus neeg ntawd txawj ntse ntau tsav ntau yam, koj siv tau ntau tsav ntau yam, tsuas yog ib qho me me ntawd uas nws ua yuam kev nws siv tsis tau xwb na, es peb muab qhov ntawd coj los lwv tag nrho nws txoj kev txawj ntse ntawd no ces qhov no tsis zoo na. Kuv pom kiag hais tias tsis zoo. Ces peb yuav tau hloov qhov no. Nws qhov txhaum ntawd yog qhov txhaum, nws txhaum ib xwb, cia txhaum ib xwb, peb hais ib xwb, txhob hais qhov 99 uas nws ua ntawd es hais tias yog phem tag nrho na, peb ua tsis tau li ntawd na, ntuj tsis pub ua li ntawd na. Nws txhaum ib qho ces peb hais ib qho xwb, nws txhaum yam twg ces txhaum yam ntawd xwb. Nej txhua txhua tus yeej ua kev txhaum tag nrho huv tib si, tsis hais leej twg li na. Tsis muaj ib tug neeg uas yug los tsis txawj ua kev txhaum. Tus neeg tsis txawj ua kev txhaum muaj ib tug xwb, yog tus neeg uas tsis muaj nqaij tawv tsis muaj roj ntsha. Es nej mam li xeem puab xeem ua nws tawm los es yog tus neeg tsis muaj roj ntsha. Es tus neeg ntawd mas nej txib li cas hais li cas kom nws ua li ntawd, vim rau qhov nej yog tus paub, nej yog tus paub tias ua ntawd txhaum ces nej tsis pub nws ua ces nws tsis ua, ces tus neeg ntawd thiaj yog tus neeg ncaj thiab thiaj tsis txhaum xwb no. Ho neeg txhua txhua tus ces txawm kuv yuav los ua las thab npas los thaum ub kuv twb nyiag lawv ib tsob niag li no kab tsib noj ib tug thiab. Kuv twb mus tom teb kuv tshaib tshaib plab kuv twb nyiag de ib qho nyuag zaub ntawm ntug kev thiab no, ces yeej muaj thiab. Yeej tsis yog, peb txhob muab qhov ntawd na, peb hloov lo lus no, txhaum yam twg hais yam ntawd, txhaum qhov twg hais qhov ntawd xwb, txhob muab nws qhov 99 yam zoo ntawd lwv tawm, rau qhov peb tseem yuav siv tau ne. Es nej cia muab lwv tag ne, nej cia muab tus neeg ntawd lwv tag ne, es nej plam tag nrho nws 99 qhov zoo ntawd ne, nej puas khuv xim no? Peb hloov qhov no xwb, es peb yuav tau los xyuas peb tus nom tus tswv tom ntej no mas peb yuav tsum yuav tus txawj tus ntse nrog rau tus muaj txoj hmoo los na, nws muaj kev txawj kev ntse nrog rau, tsam no peb yuav rub hwj huaj ntuj coj los ntxiv xyaw rau hauv, ces kom nws yuav tsum muaj hwj huaj. Nws taw tes qhov twg qhov twg yuav tsum kub hnyiab, nws taw tes rau tus neeg twg tus neeg twg ntawd yuav tsum ntog nrig nphau rov qab. Ces ntxiv qhov no rau thiab seb leej twg ho muaj peev xwm tawm tuaj na. Tom ntej no peb yuav ua ib lub convention kiag na, kuv thov tau chaw no ces kuv yuav kom cov neeg txawj ntse thiab cov neeg muaj nyiaj tuaj hais lus pub rau nej hais tias lawv muaj nyiaj, yog lawv ua cas lawv thiaj muaj nyiaj. Lawv ua txoj kev twg lawv thiaj muaj nyiaj, lawv muab lawv cov nyiaj tso li cas lawv thiaj muaj nyiaj. Nej puas ntshaw? Nej ntshaw no ces tsa tes tuaj thiab sau comment tuaj na. Es kuv nrhiav tau qhov chaw tej zaum yuav poob rau Milwaukee na. Es nej ho sawv daws tuaj koom, peb sawv daws tuaj koom kom tag nrho nej cov uas tub lag tub luam, nej cov ntshaw kom muaj nyiaj, tsis hais leej twg tus hlob tus yau, xav paub txog leej nyiaj, xav kom muaj nyiaj, xav kom lub neej tom ntej no txhob txom nyem zoo li no lawm ces tuaj koom tau na. Kuv hais li no xwb, muaj lus ua tsaug ntau, kuv yog Vaj Txoos, sib ntsib dua.